Onion. Si Yuki. Onion. Jello. Ayan, si Anya nabugbog niya yung Yogi dati. Ah. Nagbog. Ang laki na ni Onion ah. Lumalaki ba si Onion? Hindi. Baby pa lang yan, ganyan na. Yeah, wain mo. Pagkikain namin ulit. Yan na ba yung scooter ni Jello? Yung birthday gift mo? Pwede ka pang salta. Tagalin mo na yan.